Hello everyone, this is the second part of previous lecture, Reflection and Refraction of Light, NCERT book, Meghalaya edition. In this video, we're gonna cover important topics like mirror rules for ray diagram, formation of image by concave and convex mirror, uses of concave mirror, mirror formula, and magnification of mirror. So let's get started. Ian da·alni skanggipa slide, mirror rules for ray diagram. Formula-chi an·ching ma·sina gita man·gen. Light-ni travel ka·a, maidake travel ka·a aro bagita light-ara re·angpila uko an·ching ma·sina gita man·gen. Skanggipa, jensalo light parallel ong·e principal axis-ni parallel ong·e travel ka·ba ong·ode pangnan focus gita tang·e katangpilgen. Ia paramae focus gita, ia focus point gita tang·e katangpilgen. Gnigipa rule, jensalo ray of light ia center of curvature gita travel ka·bagen, center of curvature gita travel ka·a ong·ode pangnan light-ara ia center of curvature gitan apsan biap gita re·angpilgen, je gita re·baa ua gitan re·angpilgen. Gittamgipa, jensalo ray of light focus gita travel ka·ba ong·ode, focus gita travel ka·ba ong·ode, ia light-ni re·angpilara parallel ong·e re·angskagen. Principal axis-ni parallel ong·e re·angskagen. Brigipa rule, jensalo ray of light P, ia P-ra maia pole. Ia pole-o nangtinge ong·ode apsan angle aro apsan direction gita re·angpilgen. Inode maikana angle of incident aro angle of refraction-ara equal ong·a. Dakani kride object aro image-ni size-ara pangnan equal ong·gen. Iasan mirror rules for ray diagram. Formation of image by concave mirror. Image-ara ia concave mirror maike form ka·a, uni size, nature aro position-ara maike ong·gen uko an·ching iano ma·sina gita man·gen. Ana gisabo ia mirror ong·a ong·ode, mirror-ni jakasiode negative, mirror-ni jakraode pangnan positive ong·gen. Jensalo object-ko bionsi dona ong·ode, bion iakna gitchambode chel·grika distance donganikon ba chel·anikon bion iakana. Jedake ia C-ara maia center of curvature, center of curvature-ni chel·grikgipa point-ara bion iakani mo. Bionsio object-ko dona ong·ode iara object, E, B-ara object ong·a. Object-ko dona ong·ode image-ara bono form ka·engana between C and F. Between C and F-o form ka·ana, iano image-ara form ka·enga. Image-ara maike form ka·ana, jensalo ge·sa light-ara parallel ong·e travel ka·angenga. Jensalo je light-na travel ka·ora reflect ong·ode focus gita reflect ong·a. Ge·sa light-ara center of curvature gita travel ka·angenga, center of curvature gita travel ka·a ong·ode apsan ge ia light-ara re·bapile center of curvature gitan travel back ka·angpilgen. Image-ara form ka·gen, jensalo ia ge·gni light intersect ka·gen ba nangrimgen. Ua nangrimon image-ara form ka·a. Dakode iano ia ge·gni point parallel ong·gipaming center of curvature gita travel ka·gipa light-ara intersect ka·a ba nangrimara C aro F-ni bijangchi nangrima. C aro F-ni bijangchi nangrimani a·sel image-ara ino form ka·a. Between C and F. C-ara maia center of curvature, F-ara maia focus. Size-ara maia diminish. Maiko diminish ine agangen? Jensalo iara image-ni size, iara object-ni size. Jensalo image-ni size object-ni size-na bate chonbatako diminish ine agana. Nature-ara mai ong·jok, real and inverted ong·a. Inverted-ara ong·jok ulta ong·anikon inverted ine agana. Jedake iara ka·mao donggipade image, kosako donggipade object. Object-ara kosako songdoenga, image-ara ka·mao songonenga. Ia ulta ong·anikon inverted ine agana. Gnigipa between C and F. Jensalo C aro F-ni bijangchi dongen mo. Ia point-o C aro F-ni bijangchi dongen, uno image form ka·ade bano form ka·gen? Beyond C-o form ka·ana. Ia C-ni iano chel·tanggipa biapo image-ara form ka·a. Size-ara mai ong·gen, highly enlarged. Maiko highly enlarged ine aganchim? Iara image, iara maia object. Jensalo image-ni size object-na bate dal·batgen, uko highly enlarged ine agana. Nature-ara mai ong·jok, real and inverted, da·sia gita dake apsan position-ara maia inverted ong·ana. Ka·mao dake songonekon inverted ine agana, ba ulta ong·anikon inverted ine agana. Gittamgipa between P and F. Jensalo object-ko P aro F-ni bijangchi dongen. P, iara maia F. PF-ni bijangchi dongen. Uno image form ka·ara behind the mirror-o image form ka·ana. Ia mirror-ni mikkangkora in front of the mirror, mirror-ni janggilkora behind the mirror ine agana mo. Dakanikote F aro P-ni bijangchio object-ko dona ong·ode image-ara bano form ka·gen, mirror-ni janggilo ba behind the mirror form ka·ana. Uni size-ara mai enlarge. Maini gimin enlarge-na object-na bate image-ni size dal·batani gimin enlarge ine agana. Nature-ara mai ong·jok erect and virtual. Maiko erect ine agangenchim? Erect-ara ong·jok kosakchi dake songdogipakon erect ine agana. At C, jensalo object-ko center of curvature-o dongen, uno image form ka·ara apsan dake center of curvature-on form ka·ana. Iano object-ko dona ong·ode image-ba center of curvature-on form ka·gena. Image-ni size-ara mai ong·gen same namo. Jensalo center of curvature-ko object-ko dona ong·ode image aro object-ni size-ara pangnan apsan ong·gen, equal ong·gen, same ong·gen. Uni nature-de real and inverted. Formation of image by concave mirror at F. Jensalo object-ko F focus-o dona ong·ode image-ara form ka·gen infinity. Mo, infinity ine agangenchim ong·ode niksokgijagipa, namen chel·gipa, namen distance donggipakon infinity ine agana. Mo, dakanikote iara ia dot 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 line na·song nikna man·enga. Ia dot dot line-ara badiaba distance-ona re·angemang ge·sa biapo nangtenggen. Ge·sa ia line ge·gni, ia line ge·gni ray of light. Jensalo ge·sa biapo nangtenggen. Ua nangtingon image form ka·gen. Ua image form ka·gipa position ba biapara infinity ong·gen. Infinity ong·genchim ong·ode namen chel·gipa distance-ko infinity ine agana. Jedake an·chingni a·gilsakoni jajongona, a·gilsakoni salona chel·grika gita dakakon infinity ine agangen. Size-ara ong·gen highly enlarged. Maini gimin highly enlarged ong·gen? Iana bate, object-ni size-na bate image chel·e form ka·gipara dal·batgen. Nature-ara ong·gen real and inverted. Now at infinity, infinity ine agangenchim ong·ode light at infinity ine agangenchim ong·ode object-ko chel·a biapo dona ong·ode, chel·a biap mo. Infinity ine agangenchim ong·ode namen distance, namen chel·a, mirror-ni chel·ao dona ong·ode image-ara bano form ka·gen, focus-o form ka·ana. Size-ara maia highly diminish. Highly diminish ine agangenchim ong·ode su·tota gita dakgipa point namen chongipakon highly diminish ine agana. Ia F-o nikatenga na·song, F-o intersect ka·gipara maia point gitasan ong·aia mo chona. Ia chonani gimin iakora maia agana highly diminish. Uni nature-ara mai ong·gen real and inverted na. Inverted, real and maia ong·ana, inverted ong·ana. Now formation of image formed by convex mirror. Da·si a·bachengo da·si mai concave, da·ode, ia slide-ode convex mirror-ko niskageno. Convex-ara gang·gritgipa mirror-kon convex mirror ine agana. Ia convex mirror-o infinity, object-ko infinity dona ong·ode, mirror-ni chel·gipa distance-o object-ko dona ong·ode, mirror-ara bano form ka·gena, image-ara bano form ka·gen, behind the mirror at P. Mirror-ni janggilo focus-o form ka·gena. Size-ara mai ong·gen highly diminished. Da·si agangimin gita ia F-o nangtinggipa point-ara namen chona. Namen chona point size gita ong·ani gimin highly diminished ine agana. Uni nature-ara mai ong·gen erect and virtual. Erect ine agangenchim ong·ode, kosakon dake songdogipakon erect ine agana. Beben an·ching ino nikna gita man·ja, chona, indiba ino ia point-ni ning·ao indake image-ara ong·egen. Now, between infinity and P. Jensalo object-ko infinity aro P. P-ara ino pole. Infinity aro pole-ni bijangchio je biapoba object-ko dona ong·ode, image-ara bano form ka·gen between P and F. Ino P aro F-ni, ia P aro F-ni bijangchio je biapoba image-ara form ka·gen. Dakeming size-ara diminish, maini gimin diminish, object-ni size-na bate image-ni size chonbatani gimin iara diminish, natural ong·jok erect and virtual. Ripengrang pangnan gisik ra·bo. Convex mirror-o image form ka·a ong·ode pangnan behind the mirror-o form ka·gen, aro behind the mirror-o form ka·a ong·ode image-ni nature-ara pangnan erect ong·a. Indiba concave mirror-o image form ka·a ong·ode bang·a changon image-ni position-ara inverted ong·a. Indiba ge·sa case donga, object-ko F aro P-ni bijangchio dona ong·ode image form ka·ara pangnan behind the mirror ong·ska. Ia concave-oba ia exceptional case donga. Pangnan iako gisik ra·bo, concave mirror-o light ga·akchaka ong·ode pangnan converge ka·a. Converge meaning-ara light-ko apchonata ba light-ko tom·dakata reflect ong·ani ja·mano. Indiba convex mirror-o light ga·akchaka ong·ode pangnan diverge ka·ska. Diverge meaning-ara maia? Light-ko priprata ba apalata. Ian convex mirror, ian maia? Concave mirror. Da·o concave aro convex mirror-ni dingtang dingtang kamrangna jakkalaniko niangskana. Now, uses of concave mirror. Ia concave mirror-ko shaving mirror dake jakkala, makeup aro apsan dake dentist-rangba jakkala. Maini gimin iako jakkalana, ia concave mirror-ara dal·bate nikna gita man·ana. Apsan dake concave mirror-ko garirango jakkala, headlight-rango apsan dake torch light-rango jakkalana. Iako jakkalani reason-de ia light-ara distance travel ka·na gita man·a. Long distance-ko travel ka·na gita man·a. Uni gimin ia concave mirror-ko jakkala ia kamrangnaba. Convex mirror. Ia convex mirror ong·jok diverging mirror ineba agana, maini gimin diverge ine aganana, ki·sango donggipa area-ko apale nikna gita man·a. Uni gimin ia convex mirror-ko garirango jakkala as rear view mirror, unagreba traffic mirror dake jakkala. Ia traffic mirror-kora an·chingni niksokgijagipa turning-rango jakkala, jerakode gari salbagiparangba ua turning-ko niksokna gita man·gen. Ia niksokna man·anira ia mirror-ara ua wide angle-ko cover ka·na gita man·a. Now, magnification of a mirror. The magnification of a mirror can be positive or negative, and it indicates whether the image is virtual or real. The magnification of a mirror can also indicate the size of the image relative to the object. The magnification mirror-ara indicate ka·a, image mirror-o form ka·gipara positive ma, negative ma, real ma, inverted ma, virtual ma, erect ma, diminish ma, ma enlarge ma, iako ia magnification of mirror-ni through ma·sina gita man·a. M is equal to height of image upon height of object. Ian magnification of mirror-ni formula. Suppose magnification negative ong·ode image is real ong·gen mo. Chanchipe magnification-ara negative ong·ode ia mirror-ni mikkango ong·enga mo. Mirror-ni mikkango ong·ode image-ara pangnan mai ong·gen, real and inverted ong·gen. Iano na·song nikna gita man·enga. Now, if M is positive, M positive ong·ode ia mirror-ni janggilo ian positive ong·enga. Ia M positive ong·ode image-ara mai ong·gen, virtual and erect. Virtual and erect ong·gen. HI is equal to HO. Height of object is equal to height of image. Apsan ong·ode M-ara 1 ong·ana. Image aro object-ni size-ara apsan equal, uni kride M-ara 1 ong·ana. Now, HI is greater than HO. Image dal·bata ong·a ong·ode, object-na dal·bata ong·a ong·ode, M-ara greater than 1 ong·skana. M is greater than 1. Ino na·song nikna gita man·enga. Image-ni size, object-ni size-na bade dal·bata. Ia dal·bata ong·ode M-ara greater than 1 ong·ana. Now, if HI is less than HO, then M is less than 1. Image, ia image object-na bate chonbata ong·ode, M-ara maia less than 1 ong·skana. Image is diminished.